A ku ri ku ri kwala ka past chumayeli a xi xi yimile leswaku swi va na nkarhi wo tala ivi na vanhu na vona hi nga va endli ku va karhala loko se va fika hala ha va mbuwetela hi ku ri ku ya tirha voice ya munhu a swi fana swa swo ba huwa swi nga ta endla ku munhu a phaphuka halleluya so xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ni cheka nkarhi wu vula swona ku ri hi tirhi hi nkarhi lowuya hi nga ringanyeta wona ta hina vantshwa Ma ni teka nkarhi lowu xo sungula rhandza ku khensa eka ntsumi ya yindlu mfundhisi papa pastor Mashava. Eka siku ra namuntlha hina hi nga swi tiveki siku ra namuntlha i siku leri ve nge teni ka n'hweti leyi ya ha fikile makumu eka siku ra tolo Tanihi vana va mina va vantshwa, hi kombela ku mi ya ministara kumbe mi ya endla ntirho lowu mi wu endlaka etisevhisini ta n'wina. Aleluya. A hi swi tekeli hansi va ka hina, hi rhandza ku khensa swinene ku va va hi trust-a va ku ri vantshwa service leyi fambani ya hi fambisa. Xa vumbirhi hi rhandza ku khensa ka vurhangeri lebyi nga kona ekerekeni. Ni vula ku mfundhisi a vona xivono xexo loko vurhangeri byo ka byi nga pfumelelani kahle kumbe va tiyisa ngopfu swa negative hi vantshwa a va nga ta nyikiwa siku leri halleluya kambe hi khensa xikwembu evurhangeri lebyi nge tirhi hayi a hi va nyikeni leswaku ri hi va hi va aka hi ku ri ka mundzuku ka siku hi vona faneleke va fambisaka ntirho wa xikwembu Se a fanele va fambisa ehansi ka hina ku hi va tsundzuka ku leswi a swi ndliwi, leswi swa ndliwa leswaku ri hi kota ku ya emahlweni. Aleluya. Hi tsakile swinene eka siku ra namuntlha loko hinkwenu ka hina hi ta va hi humelerile tanihi vantshwa ku yisa mahlweni ntirho wa ku saseka. Ni te ri nkarhi a hi ra ku moxa kumbe a hi ra ta ku tlanga hi nkarhi, hi lava ku nghena mhakeni hi kota ku tshunxeka. Aleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ka siku ra namuntlha ni pfumelele ni xeweta vamhani wa hina, vakokwani, vantshwa na vana va Sunday school na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu. Haleluya. A ni nga ni ya dya nkarhi na mina namuntlha ni ya endla swa vuntshwa kumbe na ya endla leswi endlaka swona sweswi ni ya vantshwa. Hi na one hour ku va hi reparepa timhaka ta hina hinkwato. Se loko hi na one hour swi vula ku yini na? Swi vula ku ri hinkwaswo ha swi kota ku va hi kota ku tirha hi nkarhi wa limited hi kongomisa mhaka yaleyo. Aleluya. Lava na buku a hi na pfula swin'we eka buku ya muapostoli Matewu chapter 13 ya ka verse 25 ka fika eka verse 29. Xikombiso xa mfava ensin'wini ya maxalana. Kambe loko vanhu va etlele, ku ta nala wa yena, a ta byala mfava exikarhi ka maxalana kutani a tifambela. Kuteloko maxalana ma tlhavile ni ku endla khava, ma ma wona mfava wu vonaka. Malandza ya n'wini wa muti ma ta, ma ku ka yena, Hosi, A hi ku hi byarile mbewu leyinene ensin'wini ya wena. Xana mfava lowu wu nga kwihi ke? A ku ka vona, I ku endla ka nala. Malandza ma ku ka yena, Xana u lava leswaku hi ya tsuvula mfava ke? A ku ka vona, E-e, loko mi ya mi ya tsuvula mfava, kumbexana mi nga tshuka mi tsuvurile na na wona maxalana. Haleluya. Hi leyi ni nga yi khoma yi hleka hi ndlela leyi. But while men slept, his enemy came and sowed tares amongst the wheat and went away. But when the blade sprang up and began to produce a crop, the tares also appeared. So the servant of the owner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? Then from where have these tares came? He said to them, An enemy has done this. The servant said to him, Do you want us to go and gather them up? But he said, No. While you are gathering up the tares, you may also root up the wheat along with them. Hallelujah. A hi tibini. Xikwembu xa matimba hinkwawo ni le ka mixo siku ra namuntlha tilo ra mina rito ra wena ra hlayiwile vuton'wini byanga na khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo ni khongela ntoto ku le ka tilweni n'wini wa tintswalo famba tirha ku ntirho wa wena Jehovha yi le kereke ya wena ka mixo lowu Xikwembu i dinga wa wena ku vulavula na yona Xikwembu hi dinga ku vona Xikwembu i tshinya hi tshinyi rito ra wena hi guide rito ra wena hi kulisi rito ra wena papa ni alela moya hinkwayo moya na sathana mimoya leyi tekaka bandi eka nkarhi lowu hi ri Xikwembu a yi ni matimba hi vulavula matimba yi le ka tilweni ku fambafamba hi vulavula matimba yi le ka tilweni ku minister eka nkarhi lowu ha Yesu Kreste wa Nazareta amen ni ta kombela va ni phindela verse 28 hi laha mhaka ya hina yi nga ta va yi ri kona ka siku ra namuntlha. A ku ka vona, I ku endla ka nala. Malandza ma ku ka yena, Xana u lava leswaku hi ya hi ya tsuvula mfava xana ke? Dankie. Haleluya. Ka siku ra namuntlha ni pfumeleleni hi ya dyondza kun'we kumbe ya dyondzisana kun'we ehansi ka nhlokomhaka leyi ngo hi dila njhani na mintirho ya nala. How do you deal with the acts of an enemy? Laha hi nga hlaya kona ka siku ra namuntlha hi hlaya ka tichaputara leti Yesu Kreste a tirhiseke swifaniso ku va a endlela ku yini na ku va a teka mhaka kumbe xiyimo lexi nga ku humeleni evuton'wini a hlamusela vanhu va ta kota ku twisisa. So hi vona la Yesu Kreste ku ri yona chaptara leyi a nga hoxa swifaniso swa ku ringana nkombo ku endla leswaku vanhu va twisisa dyondzo leyi a nga yi dyondzisa. Haleluya. Ka siku ra namuntlha ni te hi ya dyondza hi ku ri hi dilaka njhani na ku endla ka nawu. Haleluya. Mone ku ri buku leyi i buku leyi nga tsala hi muapostoli Matthew Loyi a ku ri mukhomi kumbe mutameli wa xibalo. Hi twa ku ka vatsari lava nga tsala ti-gospel kumbe mahungu lamanene, wanuna loyi a ri ni vuswikoti, wanuna loyi a ri ni vutshila bya ku ri na hambi munhu a vulavula a ta kota ku tsala leswi a ta swi vulavula swi kota ku va swi twisiseka. Mara ke laha hi vona Yesu Kreste loko a fanele a dyondzisa, a swona swi nga endleka dyondzo ya yena yi nga tsakanga. Swi nga endleka dyondzo ya yena van'wana va koti ku yi twisisa ivi moya lowo kwetsima wu n'wi pfuna ku ri ku va vanhu va ku twisisa tirhisa swifaniso swa vutomi bya masiku hinkwawo leswaku ta vulavula na vona aleluya na mina ka siku ra namuntlha ni pfumeleleni ni ya teka xifaniso xa vumbirhi eka buku leyi ku nga xifaniso xa fara aleluya kumbe mhaxi Ko twa ku ri Rito ra Xikwembu ra hi byela laha ri ri exikarhi ka vusiku lebyikulu loko n'winyi wa nsimu a ta va a byarile ku humelela na a endla mintirho ya yena ku nga ku byala leswi a swi fanele swi nga ri kona ensin'wini. Hi rhandza khensa Xikwembu eka mixo wa siku ra namuntlha hi malandza ya ku tshembeka. Loko swimilana swi karhi swi kula, ya ya le nsin'wini ka langutisa ku ri leswi swi byaleke se ku mila yini. Loko va fika le hi ku pfuna hi Xikwembu lexi hanyaka, hi vona va kota ku realize ku ri no na leswi nga kona leswi a hi nga byalanga. Mara hi ku mbewu a yi nga khomiwangi hi hina, a yi ya vutisa ka n'winyi wa hina. Laha hi nga hlaya kona ka verse 28, hi vona va kongoma n'winyi wa hina. Xana le nsin'wini a wu nga byalanga koroni ke? A ku a mi byale wona. Va ku hi vona maxalani lama ma nga ku mileni. Loko mbewu yi boxeke na wona maxalani ma kona. Se ho faneke hi endla yini na? N'winyi wa nsimu Xikwembu xi n'wi pfuna a ku ri tshikani maxalani ni mavele swi kula swin'we hi ku eku tsuvuleni ka n'wina loko mi karhi mi tsuvula maxalani lowu mi nga ta tsuvula na mavele so swi tshikeni swi kula swin'we swi ta va na siku ra ntshovelo. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni te namuntlha hi vulavula hi nhlokomhaka leyi nge hi tirha njhani na ku endla ka na. Aleluya. Ku ni timhaka tinharhu leti nga lava hi tsundzuxana hi tona kutani ya tshama ehansi. Hungu leri i hungu leri nga olovangiki loko ni karhi ni lulamisa ku ta minister ha rona. I hungu leri nkarhi wo tala loko ni karhi ni prepare ni nga tikuma ni ri ku rileni swinene kumbe ni huma mihloti hikwalaho ka leswi Xikwembu a xi ni komba swona henhleni ka leswi nga va swi endlaka evuton'wini bya vanhu. Haleluya. Mone ku ri loko ni va ni prepare ni te Xikwembu hi leyi kereke ya wena ya vana va wena a ndzi ta vulavula na hina vona na ku ya Xikwembu a ni pfuna kutani Xikwembu xi ni pfuna kwala ni nga hlaya kona. Mara loko ni karhi ni hlaya I became so emotional kumbe ni vuye se ni talela hikuva ni tala mihloti ku na leswi na la swi endlaka. Namuntlha i xifaniso xi vulavulaka hi xona. So a hi mhaka leyi nga humelela, a hi mhaka leyi nga endleka kambe endlela ku ri mi kota ku twisisa mhaka leyi ku endleka yini. Aleluya. A wu nga ri na nsimu leyi a yi ri kona leyi nga ku rimiwa loko ku rimiwa ku byariwa koroni ivi na la a ta ka nsimu liya a fika a byala mfava a yi vangi kona nsimu yaleyo kambe ku va Xikwembu xi kota ku twisisa. Aleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Na vusiku lebyi nga ta va lebyi ka siku ra namuntlha a hi vulavuli hi siku lebya ku ri loko hi tlele na la a ta mhaka hi vulavula hi vusiku bya ximoya ku loko hi tlela eximoyeni nala i ta humelela evuton'wini kutani a byala fava. Hi vulavula yini ka siku ra namuntlha hi fava na? Tanihi vatswari, tanihi vana, dyondzo leyi a yi kuma evuton'wini ka hina hi ku ri eku languteleni ka hina hi languterile koroni lowunene, hi languterile mavele lamanene, kambe nala loko hi tlela ximoyeni a fika a byala fava. So ya ku tsundzuxaneni ku ri loko fava hi wu vona wu kula eka vana va hina, loko fava hi wu vona wu kula eka vatswari va hina, xana hi tirhana njhani na wona? Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Leteri hi tirhaka njhani na ku endla ka nawu? Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Evuton'wini loko hi karhi hi hanya, un'wana na un'wana a swi lava ku endla leswinene mara ku na nawu loyi a endlaka leswo biha se ku va tanihi kereke ya Xikwembu hi kota ku vona makungu ya nawu ho fanekele hi yima njhani na number one ho fanekele hi va lava taleke xikhongelo loko hi ri kereke kumbe loko hi ri vatswari kumbe hi ri vana va taleke xikhongelo hi ta kota ku vona ku endla ka nawu Moya lowo kwetsima wa hi pfuna ku ri hi kota ku identify hi vona malandza lama Moya lowo kwetsima wa ku pfuna ku ri ensin'wini loko mavele ma karhi ma tlhava ku na leswi tlhavaka loko hi nga khongeli loko hi nga ri ra Xikwembu famba wu ta wu ri kona hi nga koti ku vona u kula u dya mavele hi nga koti ku vona hikuva hi etlele vurhongo bya ximoya. Mara namuntlha ku laveka kereke leyi nga ta yima, ku laveka kereke leyi nga ta va yi ri kona yi kota ku vona kumbe identify kumbe ya nala ka any stage. Ku na swin'wana swa humelela hi vatswari va hina, ku na swin'wana swa humelela hi vana va hina, a hi koti ku vona ku why swi ta hi ndlela. Mara ka siku ra namuntlha ni pfumeleli hi ya dyondzisana ku ri hi tirha ka njhani na ku endla ka nawu. Hi twa laha ka 28 a ku ri leyi ko va mintirho ya nawu. Kambe leswi humelelaka endyangwini wa n'wina ko va ku tirha ka nawu. Namuntlha ni kombela kereke yi yima hi pfuka ka vurhongo bya ximoya hi yima hi kota ku vona mintirho leya nawu. Hi kota ku byela yona mintirho ya nawu leswaku ri vutomi bya hina byi ta byi tshamiseka. Vutomi bya hina byi ta dyondziseriwa laha Xikwembu xi rhandzaka ku va hi kongoma kona. Haleluya. Xikwembu xa hina xi lulamile, Xikwembu xa hina xi tshembekile. Kodwa ku ri a ku ri loko swi karhi swi kula eku heteleleni loko se ku fanele ku tshoveriwa mi ta mi kombela mi sungula hi fava mi wu boha hi nyandza yin'we mi wu hisa kutani mavele ni hinkwaswo leswinene mi swi hlengeleta eku hlengeleteni bya mina. Loko ri karhi hlaya ku leri tanihi vatswari ku na mhaka leyi hi telaka emoyeni wa mina hi teka nkarhi lowo tala hi khongelela vana va hina Xikwembu pfuna vana va mina Xikwembu pfuna ndyangu wa mina kutani loko Xikwembu xi va pfunile nala a byala fana vana lava va nga vuli nchumu hi wena vana lava nga vuli nchumu hi ndyangu wa wena kambe wena i tekile swo tala i tsone swo tala i languta vutomi bya vona kambe nala a teki a byala fana n'wana ku ri rhandza ka n'wana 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 i ku va a hlayisa vatswari va yena ku rhandza ka mutswari n'wana n'wana i ku va vana va yena va n'wi yingisa na leswi tikuma swi endleka opposite hikwalaho ka ku nala u endle ku endla ka yena se namuntlha nga ya tsundzuxa hi languta mhaka leswaku nala loko a swi endla hi ndlela leyo hina tanihi kereke hi responda hi ku yini hina tanihi kereke hi endla ka njhani leswaku ri hi kota ku hlula mintirho leya kahle halleluya mutswari un'wana a ri mutswari a ri wexe mutswari wa xisati Xikwembu xi n'wi pfuna a ri ku hluphekeni a hlupheka hi vana va yena ko twa ku ri a ri na jaha ri ri rin'we na tintombi timbirhi vana vanharhu kutani mutswari loyi a endla hi matimba hinkwawo vana lava va ya exikolweni vana lava va dyondzeka leswaku va ta n'wi hlayisa ko twa ku ri kwala ku fambeni ka ndyangu ku nala wa vona ivi nala endla leswo biha ku humelela ndzilo lowukulu vana lava ri ndzeni ka yindlu loko ndzilo wu pfurha vana lava tsutsuma va karhi va rila ku va ta kota ku pfuleriwa loko mufana loyi a ku ri yena mfana a ri yexe ko twa ku ri a tigomola tihlo ro huma loko tihlo ri huma Vamakhelwani va fika va pfuna vana, vana va pfuneka va yisiwa exibedhlele. Mhani luya a ku ri n'wana loyi ko va n'wana wa mina a ri yexe ku va n'wana wa mfana a kula a nga ri ha mahlo kumbe a nga ri ha matihlo ma helerile ku na swo tala swi nga ta kona. Hi khensa Xikwembu eka mhani loyi ku a kota ku vona mintirho ya nala kutani a kota ku dila na yona. A ya ka madokodela a ku ri xana operation leyi ta teka mali muni? Madokodela ma ku ri swi ta durha swinene unless loko ri ku na loyi a nga ta ku ri a ku ku ra yena tihlo boxa ra yena mhani hi ku twa mbilu ku vava a ku loko leswi swi nga endleka i xokoleni tihlo va n'wi cokola tihlo se a sala nkarhi a tihlo a nyika n'wana n'wana a vona xikwembu xi n'wi pfuna a dyondzeka a pasa loko a pasa xikwembu xi va na yena hi ku ri loko hi velekiwa tanihi vanhu hi velekiwa xikwembu xi hi katekisile kambe na a fika a byela vanhu na a fika a endla ku rhandza ka yena hi lowu mfana a tirha loko a tirha swi n'wi fambela kahle A aka yindlu leyikulu emadorobeni, a nga ha vuyi a ta vona mhani wa yena. A nga ha vuli nchumu hi mhani wa yena. Mhani wa yena u n'wi kurise eku vaveni. Ko twa ku mhani a swi twa ku ri ku na n'wana wa wena i le ka suburbs ya le kwihi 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 kwihi, hi yena n'winyi wa estate liya. Mhani luya a khandziya hi mali ya ku lomba a ya le. Loko a fika Emadorobeni a swo swa ku ta fika ku fana kwale ndhawini endhawini wo ba bela va nga kuma va va vona mukhegulu wo biha mukhegulu wo pfumala na tihlo va ku na munhu a ku a ni n'wi tivi n'wana wa yena a ni n'wi tivi mukhegula a tlheli hikuva a vona ku ri i ta n'wi nyumisa emahlweni ka vanghana va yena i ta n'wi nyumisa emahlweni ka vatswari va yena kambe a tekile mali ya yena a tekile tihlo ra yena leswaku ku byela byi lulama kambe nala a endla ku rhandza ka yena nala a byala salo eka yena aleluya kota ku ri hi ku a ri khombana lavaya a ku byela munhu la a famba maxaka ma yena kwalaho Mikhegula loko a fane a famba va ta n'wi khoma a wela hansi a rila a ku ni nga ka ni nga fambi ni nga ka ni nga fambi ku na lexi nga ta vulavula swona na n'wana luyani kombela a huma ivi mukhegulu vanhu lava hi pfuna hi Xikwembu xi va nyika chance kutani va n'wi pfumelela va ku nghena mhaka hi ku nyika timinete ta ntlhanu ti famba na machaka ma wena a hi ku lavi. Ivi a nghena a ku, N'wananga, i ni vona ni ti ta namuntlha ni vula ku biha. Tihlo ra lero u vonaka hi rona tihlo ra mina. Ni tekile tihlo ra mina ni nyika wena leswaku ta ni vutomi lebyinene. Ni teki swa kahle ni endlela wena leswaku u ta kota vona vutomi lebyinene. Kambe namuntlha na va endle ku rhandza ka Kambe namuntlha na va u cherile kumbe i byalile leswi wena nga voneki. I vona nga ku i mavele kasi i maxalana. Swi pfula swin'we i vona nga ku loko mutswari a nga ri na tihlo ka ha mutswari wa yena. Loko mutswari a bihile a ka ha mutswari wa wena. Mone ku ri sweswo i ntirho. Sweswo ku endlakana there's no way ku ri i nga endla swilo ku humeleli hi vutomi bya wena kambe i kota ku va i ndleka yini na i nga tsumbeki nchumu. Hi ndlela yaleyo Bava leyi a rila swinene. A n'wi rhele xitori a ku ri, Xivati xexo ni vonaka ni langutana no biha ni na ntima lowu nga ku a wu a wu tiyiseleki. A ni nghena ndlwini ni tshova ku n'wina mi ta kota ku huma. Loko ni ku tshoveni ka yindlu ni vuye ni wela hi small pala xi ni ba ivi ni ku ta ponisa wena. Wena na wena ku na lexi nga ku vavisa tihlo ivi ri fanele ri ya susiwa. Ivi n'wana loyi a rila. N'wana loyi a famba a vuya kaya a nga ha tshamanga hambileswi se a n'wi byelile ku ri u humelelile. Mone ku ri hi xifaniso lexi kumbe hi dyondzo leyi ni tisa ku yini ka mina no matter what ka xiyimo xi nga ka xona ku laveka vanhu lava nga ta pfuna ku laveka vanhu lava nga ta hanyanya mahlo ya ximoya va kota ku vona ku leyi i mintirho ya nawu loko u endla ka nawu a hi yena n'wana wa mina loyi a hi vona papa wa mina wa ndyangu loyi a hi vona papa wa mina laha ku hava munhu loyi i ne nature hi vumunhu a nga ta onhetela swa yena ku hava munhu loyi hi vumunhu a nga ta endla swa wena swi nga fambi ku hava hi vumunhu loyi a nga ta endla swa ndyangu wa yena swi nga tlakuki mara i ku endla ka se hi ndlela njhani hi tikuma ka tisosayiti ka swiyimo swa hi tikuma ka hi hanya na vatswari va hina lava mimoya ku endla ka leswaku tirhisa mi vona mutswari a nyikela vana va yena a dlayetela vana sweswo swi va swi nga humeleli loko tanihi kereke ya Xikwembu wo kota ku yi from a stage yi kota ku vona ku leswi i mintirho ya nawu from a stage yi kota ku vona ku leswi i ku endla ka nawu kutani Xikwembu xi pfuna xi yi kahle dyondzo ya vumbirhi a hi swi nkarhi wa kahle wa ku tshungula fava ku na nkarhi wa ku tlula fava ka hina o tlula fava nkarhi wun'wana na wun'wana tanihi vatswari tanihi vanhu Ku ba nkarhi swi vona ku ri leswi i ku endla ka mara ka swi hanyisa ku yini ya tsuvula njhani n'winyi wa nsimu a ku ri swi tshikeni swi kula swi loko swi ta swi kurile swi ta hi olovela ku hi swi tsuva hi teka nkarhi wo tala hi teka masiku mo tala hi karhi holova na vana va hina n'wana mi byela ku ri hi tsuvula fava a huvo hi ringeta ku tsuvula fava hi matimba ya hina Kambe na sala na ku mi pfumelele hi ku pfuna hi matimba mo loko kwetsima ni ku ri Xikwembu i xi nga hi pfuna xi hi katekisa hi kota ku tiva nkarhi wa ku tsuka famba hi kota ku tiva nkarhi wa ku susa leswi fanele swi suka emasin'wini ya hina hi swi tiva ntsena loko hi kala na Xikwembu xi hi tiva ntsena loko hi khongela Xikwembu Xikwembu right time loko va va na n'wana a ni twa mhaka ni vulavula hi wihi hi ku loyi a n'wi sungula n'wana a ri teenager hi ku leswi swi endlaka swi nge ku yisela swi fana ku chela petiroli endzilweni loyi a nga wu pfuli loyi u sungula hi ku kokwana mhaka ya byala kumbe ku daka ka n'wina ku nga ka ku nga hi tani ndyangu loko hi nga endlangi hi nkarhi wa kahle ho ya mahlweni ku chela swi ya swi kahle namuntlha xikwembu a ku xi katekisa hi tiva ku na nkarhi wa kahle hi khongela xikwembu ku xikwembu before you can start this journey hi lava wena before you can start this journey hi pfuna hi guide leswaku ri nkarhi wa kahle wa ku tlula fava hi wihi kutani xikwembu xi ta hi vutisa kutani xikwembu xi ta hi pfuna leta eka buku ya Isaiah chapter 59 verse 19 yi ri moya lowo kwetsima loko nala a ta ku kota nambu evuton'wini bya n'wina moya lowo kwetsima wu ta tlakusa xitandati moya lowo kwetsima wu ta ku balekisa a hinkwavo va ta kota ku vona mintirho ya nala kutani va kota ku tila ku dila na yona a hinkwavo va ta vona mintirho ya nala kutani va kota ku lwisana na yona kambe ku dingeka mhana wa xikhongelo ku dingeka muthu wa xikhongelo ku dingeka papa wa xikhongelo va nga swa mintirho leyi xana ni dila njhani na yona moya lowo kwetsima Hi yena a hi pfunaka. Wa hi pfuna ka Rhoma yi ri loko hi nga tivi hi nga khongelela yini. Moya lowo kwetsima wa hi khongelela hi ndlela ya mahindla. Moya lowo kwetsima wa hi khongelela hi ndlela ya ku hlamarisa. Loko hi nga hi nga endla yini, moya lowo kwetsima a hi kahle. A hi dyondzeni ku va hi tiva ku nkarhi wa kahle wa ku hi dyondza leswi hi hlangana hi wihi. Mhani wa mina, muntshwa wa mina ka siku ra namuntlha na ha ku pfaleni. Xikwembu a xi hi pfune xi hi katekisa. Ni lava ku ta mi tsundzuxa ku ri tanihi vana va Xikwembu, tanihi kereke ya Xikwembu, loko swi fika ka mhaka ya Xikwembu, loko swi fika ka ntirho wa Xikwembu, hi nga endli ingaku a hi swi tivi ku ya kwihi. Hi nga endli ingaku a hi swi tivi ku ku na nala. No hlamala n'wina loko mi khudzahela mi tlhela wrong mi nga swi tivi ku na nala. Mhaka na mi ta khensa Xikwembu lexi nga hi tsundzuxa ku ri loko mi etlele ku na nala. Mi ta kota ku vona ku loko mi karhi mi hanya ku na nala evuton'wini. Kutani mi yima mi va awake, mi yima mi tshemba Xikwembu, kutani Xikwembu xi mi nyika matimba ya ku hlula nala. Va ti Xikwembu xi mi nyika matimba ya ku hlula nala. Hi va swi twisisa va Kreste Hosi la nyikaka matimba. Swin'wana swi lava matimba ya hina, swin'wana swi lava vukoti bya hina, kambe swi lava Xikwembu. Swi lava tshikela Xikwembu, Xikwembu xi tshikela wena. Xikwembu hi lava ku vona wena i vonakala eka ntirho lowu. Hi lava Xikwembu i vonakala eka ndyangu wa mina. Hi lava Xikwembu i vonakala eka vatswari va mina. Lava ni fanele ku vulavula na vona, Xikwembu nghenelela. Xikwembu through mina i nga kota ku cinca ndyangu wa ka hina. Xikwembu through mina i nga kota ku cinca community ya ka hina. Ntsena loko hi khongela Xikwembu, Xikwembu ta hi Kutani loko se swi kurile va biwa ndhawu yin'we va hisa mfava va biwa ndhawu yin'we va swi herisa. Namuntlha rito ra Xikwembu eka buku ya Jeremiah chapter 1 verse 10 yi ri hi nyikile matimba, matimba ya ku hlahla, matimba ya ku herisa, matimba ya ku tsewula. Hi matimba lawa na nga ya vutomi bya hina mintirho ya nga yini kutani hi tirhisa matimba lawa ya hlahla ya tsewule vutomi bya hina ya herisela makumu ivi hi tshama eka Xikwembu masiku hinkwawo, hi nambalala eka Xikwembu hi masiku hinkwawo. Hi va tirha Xikwembu eka buku ya John 50 loko mi tshama ka mina na vona va tshama ka n'wina mi ta kombela hinkwaswo kutani loko hi kota ku va hi tshungula fava loko ta ku hi fanele hi fava endhawini yo hisa i ku va hi tshama eka Xikwembu i ku va hi tshama matikweni ya Xikwembu hi tshama ku khongeleni masiku hinkwawo hi ta vona ku tshamiseka hi ta vona swi lulama swa hina leswi no swi tsundzuxeni ku Xikwembu a fanele swi lungha swin'wana a swi koti ku lungha hi ku ri a hi eka position tibola ku to koriwa ka njhani tele loko ri offside a hlayi munhu a ku tsutsuma ka njhani a nga tsutsumi hi minawu a nga winani se a hi languteni mhaka leyi vutomi bya hina tanihi kereke ku ri hi nga tikumeni hi lava ku tlula fava ka early stage hi nga tikumeni hi pfumelela fava hikuva swikolo xin'we swi ta vonaka nkarhi wa ntshovelo ku nga ri ku pfuniwa hi matimba mo loko kwetsima hikuva swikolo xin'we swi ta vonaka ku ri ku pfuniwa hi rito ra Xikwembu swi dinga munhu rito ra Xikwembu ri nga ta eka yena a fa swikolo xin'we hambi swi vula swin'we ku nge vi na hafu hambi swi vula swin'we ku nge na ku kona hikuva u tshembi Xikwembu lexi hanyaka lava ntanga wa Xikwembu a swikolo xin'we ta mi pfala ku dya mavele aleluya lava ntanga wa Xikwembu mi ta vona na n'wana hi ku n'wi tsundzuxa kutani a tisunga mali loko mi tshembe Xikwembu loko mi tiva nkarhi wa rhanga loko mi vulavula i ta mi i ta cinca hikuva rito ra Xikwembu mahelo ya ku sungula hi matimba ya hina ya ku sungula hi vuswikoti bya hina hi ku na vanhu xiyimo xa hina a swi lavi van'wana swi lava hina loko Xikwembu hi pfunile moya lowo kwetsima i hi kotisile ku va hi identify faro hi nyike matimba ya ku tshungula namuntlha hi matimba lawa a ni tivi i ncini swi nga kona ka nsimu ya n'wina a ni tivi ncini swi nga kona eka nsimu ya n'wina kambe ni ri un'wana na un'wana a yimi a ku hi matimba na tshungula nyikelo matimba matimba ya ku hlaya na hlahla na fayilela tatana hinkwato na va sathana na tifayilele vutomi bya mina kai van'wana a leswaku swa swa swi nga lunghi i tialtareni ta kona altara hi vulavula hina hi vula magandzelo lama nga kona leswi vona swi normal tanihi hi ndyangu papa va fambile va nga ha vuyi wena wa tirha na wena a wa vuyi hi vona va swi normal sweswo loko u fanele i tirha loko u fanele i ta na Xikwembu i vona swa Xikwembu a hi swona i ku endla ka na ku hava munhu wa normal ku hava munhu un'wana na un'wana loyi a nga ta ku ri Loko swilo swa yena o lava ta vona swi hangalaka. Ku hava papa loyi a lava ta vona ku ri loko a hola mali o fanele a yi tirhisa na kota ku hlayisa ndyangu wa yena. Mara ke loko nala a ri kona swi nge vuli nchumu ka yena. Loko nala a ri kona swi nge vuli nchumu ku papa lonkulu a nga vuli nchumu hi n'wana lontsongo a ku teka nsati wa yena kutani a n'wi dyela mali ya yena. Mintirho ya nala loko yi kona swi nge vuli nchumu ku ri mfana lontsongo a teka kokwana a va hungasa. Mintirho ya nala. Mara ke loko kota ku vona ku na mintirho ya nala. Ya leswi va mintirho ya nala u ta dela na yona hi ku pfuna hi matimba mo loko kwetsima Xikwembu xi ta hi kotisa. Tanihi kereke siku ra namuntlha a hi tshameni ka Xikwembu. A hi tshembeni Xikwembu. Rito ra Xikwembu timhaka hinkwato laya loko hi tshemba ri kota ku va ri hetiseka. Loko va tshemba Xikwembu hi xikhongela hi ntiyiso a ku na nchumu wun'we wu nga hi tsandzaka. Loko va ta ri eka tshava hi ta kuma na tshava swo lava xo ta endleka hi pfumela swi ta endleka. Ma swi endleka munhu un'wana na un'wana. Swi endleka laha va tshama eka Xikwembu. Swi endleka laha va yingisaka moya wa Xikwembu. Loko Xikwembu xi ku ri i nkarhi wa ku khongela. I nghena ndlwini ya wena u khongela. Loko Xikwembu xi ku vonisa ku ri khongelela n'wana luya, i nghena i khongelela. Mara ke ni lava ku identify-a loko Xikwembu xi ku komba swilo u ta ta yima makatla i tlakuka i kota ku va i ti vonela ku ri se i nga endla kereke ya wena. Nala i ta ku herisa. Mintirho ya nala i ku dlaya, ku yiva ni ku lovisa. Se hi tiva njhani munhu la tirhaka hi ndlela yaleyo? Na hina ho fanekele hi va hi pfukile eximoyeni. Loko hi tlele, loko hi wisa, a hi tweli ku ri ku na nala la nga ku fambafambeni, ku na nala la nga ku languteni ku ri a nga onha yini. No hlamala n'wina, loko fanele mi ta kerekeni loko ku kokile. No hlamala n'wina, sweswi ku na prayer oven. No hlamala n'wina, a mi lavi ku ze mi nghenelela ka swona. I ku endla ka nala. Ku va a mi khomeleta, ku va a mi rivata kwala mi nga kona. Gama ku va loko fanele a yi ka ku gamana. Hi loko xa munhu leswi loko swi tshama swi tlhaviwe swi fanele swi hanya. Mi nga la ku fana na gama n'wina ku ri loko se swi mi tlhavini hikuva mi ta mi ku a yi na xikhongelo a ti ya khongeleni hikuva se mi tlhaviwile. Dyondza ku tshama ka Xikwembu. Dyondza ku khongela hi masiku hinkwawo. Rito ra Xikwembu eka First Thessalonica chapter 5 verse 17 ri ri hi nga rhuteli ku khongela. Hi nga endla swilo swo onhaka hi ku ya khongeleni. A hi khongeleni hi masiku hinkwawo. A hi khongeleni nkarhi hinkwawo. Kutani Xikwembu xi ta hi pfuna. Kutani Xikwembu xi ta hi pfuna. Haleluya. I rito ra ku komba ka sana namuntlha leri rhandza ku ri hi xera rona hi tsundzuxaka. Hi ku kama un'wana tanihi kereke a swi olovi dyondzisa ni mhaka yo fana na leyi. Kambe namuntlha ku na moya lowu ta vona ku ri mhaka leyi yi va swi moya wa mina ni rila va ku fanele ni dyondza mhaka leyi. Hi ku na swo tala n'wana leyi yi ya Kutani loko Xikwembu ni pfuni ni kota ku dyondzisa vanhu. Xikwembu ni pfuni ni kota ku fika emakumu na kule. Loko a fika emoxana loko ta endleka ni nga rila ni nga yingiseli bya mina kambe Xikwembu xi ni kotisile. Hi ku ri loko hi languta vutomi hi languta ntirho leyi a nga endla. Hi languta ntirho leyi biha ku endlaka. Kutani hi nga na ndlela ku hi hi mali. Namuntlha tipoyinti letiya ta ku ri hi tshama xikhongeleni, hi tshama eritweni, ivi hi twana nkarhi wa right wa ku tsuvula. A hi yini a endla sweswo. A hi yini a sungula sweswo. Muntshwa wa mina not too late endle ti-mistake to tala. Mana wa mina a yi a ku se va leti ngopfu. Ka leswi na vona ku fambiseni swona. Ka leswi laha mi nga kota ku endliseni swona. Ko va ku nala a nga byala fana. Sukani mi yima mi tshemba Xikwembu, Xikwembu mfava lowu wu nga ka wu nga dyi mavele. Mfava lowu u ta vonaka hi siku ra ntshovelo. Ndzi tshemba na Xikwembu u endla mavele until hi ya teka mfava hikuva nyandlalo wu ndzi phisa. Kutani Xikwembu xi ta ndzi byela sweswo. Loko hi karhi byana na Sathana, ho fanekele hi pfula matihlo. Ho fanekele hi pfula matihlo hi languta ku ku humelela yini. Lava vanhu lava nga ri stereotype, stereotype hi vulavula yini namuntlha? Kala kerekeni ya kaya swiyimo swa vona. Famba i vona ku humelela yini. Famba hala na i bi fika kwihi. Then ka kota ku Xikwembu pfuna. Xikwembu na mhaka swona va ku phela ku nga fambi ne i nge believe ku ri hala hala leswi swi humeleleni. Mara loko i famba Xikwembu xi ku pfuna ya mintirho ya nala yi le ku tshikeleni. Na endla hi ndlela yo biha ka vana va hina. Xana lava wena i va rindza Xana lava wa va byela a swi vona mayelana na ku famba a wu ta va swi a swi humeleli kwala hi bolweni ni nga vona bolweni bolo yi tlangi mhake ya xidomeni a wu byala a ta tlangi tlangisisa swa xikwembu byala byala ni ku ya 80% i byala lebyi nga tlangiwa hi byona so ya mala le ku kumeni ku ya nguva loko n'wana a famba a ha ri ntsongo a famba wa khale nghena mi swa munhu hi nkarhi a nga swi vona ku humelela hi nkarhi ya tlele mali yi ve ri nga byala i ku endla ka na a swi lavi sweswiya ku dinga ka vatswari va nga ta va kutsula ku dinga ka makwenu a nga ta va kutsula va ku Xikwembu mintirho ya na laha hi vona ka makwenu wa hina mintirho ya na laha hi vona ka papa wa hina Xikwembu hi mati ya ku tsuli mutala Xikwembu leti hi nyikiwa matimba ka buku ya Jeremiah chapter 1 verse 10 a hi tlangeni hi matimba lawa hi ya languta mintirho ya nala evuton'wini bya hina i hi masiku hinkwawo hi khongela xikhongelo xa ku Xikwembu leyi mintirho se hi vonile hi nga ka hi nga wisi until Xikwembu hi kota ku boha fava hi ta va ka hi ta va mina hinkwenu ka hina hi ya languta mintirho ya nala evuton'wini bya hina kutani hi authority hi matimba lama nga nyikiwa hi ka Jeremiah hi fika hi yima hi vulavula matimba hi fika hi yima hi vulavula ku tshunxeka hi fika hi yima hi vulavula ku hlula hi vulavula ku hlurisisa kutani ku Xikwembu hi pfuna hi masiku hinkwawo la tshamaka wona hi masiku hinkwawo la tata wa ni vulavula u vulavula loko khumba van'wana na mina ni khumba loko Xikwembu xi tsundzuxa na mina ni tsundzuxa ni nga rhangisa ku munhu wa mina ni nga va pfunisa njhani vatswari va mina vantshwa you are the future generation mara ke loko ri mi ti vula mi future mali mi nga swi align na Xikwembu sweswo a mi voni future leyi va lavaka ku vona future ya generation namuntlha ku lava vantshwa ya teka Xikwembu ni vonile ni vonile swo tala swa humelele hi vantshwa Xikwembu ni endle message yo tala ni ta eka wena matimba ya moya lowo kwetsima a ma ni pfuni matimba ya moya lowo kwetsima a ya ni kotisa matimba ya moya lowo kwetsima a ma ni pfuna leswaku ni hlayiseka until siku ra ntshovelo lafa va nga ta bohiwa va tlhele ivi u wisile kutani ku kumela leswinene eka mina i rhandza ka mutswari n'wana na n'wana a kuma leswinene eka mina i rhandza ka n'wana na n'wana a vona leswinene eka vatswari va yena ve ri mani hambi a ri xidaka mani ka n'wana wa yena i mani hambi a ku phutini mutswari loya ka n'wana yena i mani a ta nga pfuleli matihlo hi kota ku vona ku hambi wo pfuta ka njhani vatswari va hina i mani mani mutswari Xikwembu hi pfuna hi ya tsuvulela leswi na a swi byalaka eka hina i ku i mani hi ku lava va ka hina Xikwembu ni pfuni ni va hlayisa lava hi va nga tsanisa Xikwembu ni pfuni ni vula mese ni vula u kota ku va khadi hikwalaho ka mutswari Xikwembu ni pfune endla leswinene ku rhandza ka nala u fanele ku nchumu mara ka namuntlha na yima emahlweni ka tata ra wena namuntlha na yima evukoneni bya Xikwembu ni pfuna vatswari va mina kereke ya mina mfundhisi wa mina ni pfune Xikwembu namuntlha amen. We bow before your We bless your name, Almighty God. We bow before you. We bless your name, Almighty God. We bow before you. We glorify your holy name. Kawena Maka. We glorify your holy name. Kawena Maka. We glorify your holy name. Matimba lama ya vuhlanhla ma ti longherisa mintirho ya nala na vona u ma endleli ka vona n'wana ma ni matimba ku ya na yena kambe Xikwembu xi dinga ku va va tshine kusuhi na xona ku loko va vulavula swi swi endleka loko va vulavula swi swi kotekana loko kotisa matimba vona va ri teka risimu lava vabyaka na lava hi lava matimba lawa Xikwembu i tlakusa hi lava matimba lawa Xikwembu i pfuna ku va Xikwembu xi ta hi kota ku yima hi vulavula hi ta na swi endleka. God. Beleni vantshwa va hina mavoko. Ka swona, halleluya. Mi le ku endleni ka swona, mi beleni mavoko vantshwa hina. Halleluya. Mahlweni kombisa sweswo, halleluya. Hina a ha ha khalabya. Va fana na vakokwani laha hi nga tshama hansi ta tihanya kahle hinkwavo. Se swi lava vanhu va ku nyiketela, halleluya. Swi lava vantshwa lava nga ta tshama va ri na rito endzeni ka vona, halleluya. Swi lava vantshwa lava nga ta alela nala ku byala mfava evuton'wini bya vona, halleluya. Se mi khomisani sweswo vantshwa, mi tshama ritweni minkarhi hinkwayo. Mi voni matimba ya ku a mi na fiya loko mi yima xikarhi ka vanhu, ma kota ku vulavula mi pfuneka, halleluya. Swi lava matimba sweswo. Sweswo swi mi kotisiwa swona hi ku ku na lowa matimba loyi a akeke eka n'wina, loyi a nga moya lowo kwetsima, halleluya. Loko moya lava muntshwa loyi a nga ta tshama kwala kerekeni, loko o fika a yima laha a nga rhurhumela, halleluya. Wa khensa papa, mi le ku va dyondziseni swa kahle, mi le ku byaleni ka mbewu ya kahle eka vantshwa va hina, halleluya. Xikwembu a xi va pfuni, xi va katekisa, halleluya. Hi khensa na rito ra Xikwembu, papa hina, rito ra matimba, halleluya. Ra ku tiva ku halleluya. Mhaka hi leswi humelela vutomi bya hina swo hambanahambana i makumu ya lowo biha ntsena, halleluya. Swi lava ku identify hi tiva na ku huvo ya vona i ncini, halleluya. Va vuli marito man'wana va koho va languta na swona swin'wana, swin'wana vo swi khongela a wu ya a hi un'wana a endla swin'wana, swin'wana vo ya swihundleni xa masoko ku khongela. Xikwembu xa swi kota ku endlisa, halleluya. Leswaku va kona swi ta va kahle. A hi beleni rito ra Xikwembu va kona. Va nga swi kotiki well nkarhi wa vona, nkarhi wa vona va swi kota ni mara se yi fikile leswaku va nga ha swi koti. Vanhu lava swi kotaka fositela nkarhi wa ha kona, nkarhi wa ha wu kumile ku tirhiseni loko matimba ma ha ri kona. Xikwembu xa ha ma tshiki ka n'wina, ma tirhiseni nkarhi lowuwa, mi veka mikhusa ya nkarhi lowu taka ku mi loko se mi nga ha swi koti ma ha hlayisekile, halleluya. Na Kristo. Xikwembu ka rito ra xona leri xi nga byariwa timbilwini ta hina, a hi beni huwa na huwa. Jehovha, Xikwembu xa le henhla-henhla, Tatana, hi khensile rito ra wena leri ri hlayiweke hi nandza wa wena. Yana u ya nyika nandza wa wena ematimba ya ku tiya a ya mahlweni a vula rito ra wena, Xikwembu xa le henhla-henhla. Vito ra matimba ra Jesu Kreste wa Nazareta, ri karhi hi khensa tidyondzo hinkwato leti dyondzisiweke, Hosi ya tilo. Tintswalo ta wena na rirhandzu ra wena, Hosi, a ti ve henhla ka kereke ya wena. Chululela moya wa wena wo kwetsima, Hosi ya tilo, wu va wona wu hi tlakusaka, wu hi veke ematimbeni ya ku tiya hi tiyisisa eritweni ra wena. Hi ku tiva, hi ku tiyisisa, Tatana, hi nga kanakani loko hi hleketa ku ku dzunisa. Evitweni ra matimba ra Jesu Kreste wa Nazareta, Hosi, ha ha ta huma ku famba hi hangalaka hi tindlela Xikwembu. Famba na